vaches. Elle a 11 ans? Ouais. On fait la course jusqu'au lac? D'accord. Le premier qui arrive à gagner. Tu me fuis, Landry? Au secours! Au secours! J'ai gagné! T'as triché! Non, c'est Fadette, plus fort. viens m'aider. Allez, c'est moi qui suis fort. Viens. Ne rêve pas, ils ne sont pas pour toi. Les fils Barbeau, tes jumeaux. C'est pas des vrais jumeaux. Vrai ou faux, ça change quoi? Ils sont sortis du même ventre, le même jour. Ils sont liés pour la vie. Et pour la mort aussi. Allez, viens. Vous voilà enfin! Où est-ce que vous étiez encore passé? Allez dans la grange, le père vous attend. Allez! Ah, Landry, tu viens avec moi chez le vieux Mathieu. Faut décharger son foin. Je viens aussi. Non, toi, tu t'occupes des bêtes. C'est pas juste. Je peux l'aider et après on vient avec toi tous les deux. Mais nom de Dieu, c'est pas possible, toutes ces histoires. Hein? Et toi? Je te l'avais dit qu'il fallait pas qu'ils se ressemblent. On peut rien leur demander. Et ici, mon petit Sylvinet. La vieille Fanny aussi, elle te l'avait dit qu'il fallait pas qu'ils se ressemblent, hein? Et toi, tu leur mets les mêmes chemises, les mêmes bretelles, les mêmes frocs. Puis vous, la vie va se charger de vous séparer, va. Allez, Landry, tu viens avec moi. Allez. Promets-moi, Landry. Promets-moi qu'on se quittera jamais. Je te le jure, on se quittera jamais. Trop long pour toi, ça, mon petit Sylvinet. Alors ça va, c'est bon. Je vais t'aider. Tu peux le faire, hein? Quoi, tu veux le porter? Tiens. Sylvinet! Landry! Venez! Le père veut vous voir. Et qu'est-ce que t'as, maman? J'ai parlé au père Caillot, il a besoin d'aide pour la priche. Il veut qu'on aille travailler chez lui? Il a du boulot pour un gars, un seul. C'est toi qui iras, Landry. T'es le plus costaud. Qu'est-ce que t'as? Je veux pas. Tu veux pas quoi? Je veux pas que Landry parte, je veux pas qu'il parte. Je pourrais pas faire autrement. J'ai trop de bouche à nourrir, mon gars. Sylvinet, reviens! Mais qu'est-ce que t'attends, hein? Pourquoi tu vas pas le chercher? Tu comprends pas qu'il est malheureux? Commence pas à pleurnicher, tu veux. Vas-y, Landry, va. Sylvinet! Sylvinet!
Sylvinet! T'as perdu ton petit frère? Odette? C'est toujours la même histoire. Il part, il boude. Il est pas content, ton Sylvinet? Qu'est-ce que tu lui as encore fait? Tu l'as battu à la course? Ah non. Je vois, tu vas partir. Ouais, tu pars, il aime pas ça, Sylvinet. Est-ce que tu l'as vu? Moi? Non. Aide-moi, Fadette. On dit que tu peux retrouver les gens qui se perdent. Ah oui, Le vieil Antoine, l'an passé. le vieil Antoine. C'est vrai, je l'ai retrouvé. Mais il était mort. Tu crois que ton frère est mort? Bon, qu'est-ce que tu me donnes en échange? Si je t'aide à retrouver ton frère avant l'orage, qu'est-ce que tu me donnes? Je sais pas. J'ai un canif. Il est tout neuf. Il vaut moins 10 sous. Non. Non, je sais pas encore ce que je veux. Un jour, je te dirai. Bon, d'accord, mais dis-moi mon frère. Parce que je commence à m'inquiéter pour lui. Tu te souviendras de ta promesse? Quand je te demanderai ce que tu me dois, tu le feras? Oui, j'ai dit que j'ai promis. Suis-moi. Tu descendras les marais jusqu'à la Joncière. Là, tu entendras bêler. Tu verras un agneau à la tête toute noire. Ton frère sera là. Sylvinet! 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 Sylvinet, au secours! Au secours! Ah! Sylvinet! Au secours! Tiens bon! Ah! À l'aide! J'arrive! À l'aide! Je me noie! Sylvinet! Sylvinet! Au secours! Tiens bon! Tiens bon! Je m'enfonce! Accroche-toi! Attrape! Vas-y! Vas-y! Tire! Tire! Arrête. J'y arriverai pas sans toi. Ça va, je pars pas au bout du monde. Non. Je vais faire le domestique chez les riches, tu comprends? C'est obligé, c'est comme ça. Allez, arrête. Tu t'occuperas bien de maman. T'inquiète pas, petit frère. Puis ils sont costauds, nos hommes. Sylvinet. Il est trop triste. Au revoir! Au revoir!
T'as déjà chargé les sacs? Oui. T'étais pas obligé, c'est à mes cousins de le faire. Je veux pas que tu te fatigues trop. C'est gentil, ça. Tu viens avec nous au marché? Non, je reste avec la mère. Dommage. Mardi soir, les parents seront pas là. Et tes cousins? Aussi? Pas maintenant. Juste un baiser. Bon. T'es sûr que tu viens pas avec nous? Après le marché, on restera un peu au village. Mon frère sera là. Ah, bien sûr, le petit frère chéri. Mais avec les sommeils, ça fait 3 semaines qu'on s'est pas vus. 3 semaines sans se voir, mon Dieu. Arrête. Pardonne-moi, mais tu l'aimes tellement. C'est mon frère. Oui. Alors, mon gars, tu t'es levé à l'eau? Viens t'asseoir près de moi. Pousse-toi, Vincent. Pousse-toi, Vincent! Madelon, serre la soupe. C'est quoi cette soupe? Allez, ma fille, le Landry, il a le droit à un gros morceau de lard. Il a mérité, va. C'est le travail de 3 hommes ce matin. Ma fille, elle sera pas pour toi, Vincent. Je lève mon verre à nos bêtes qui partent pour le marché. Monsieur Caillot, on a un problème. J'arrive. Il y a une vache qui s'est cassée une patte, on fait quoi? Qui c'est qui va me la rembourser? Non mais ça va pas, non, là? Oh! Allez au boulot, on va pas y passer la nuit, là! Hey! Vincent! On pourra en profiter pour faire une partie de cartes après. Si je fais pas équipe avec le vieux, ça roule. Pourquoi il est pas si méchant? Avec toi, forcément, il veut te filer sa fille. Mais nous, les neveux, on casque. Le vieux est parti au bestiau. Et il paraît que ton frère te cherche. Landry! Ah! Alors, t'avais dit que tu rentrerais chez nous? Ouais, on a eu trop de boulot. Ouais, mais t'avais promis. Non, tu vas pas recommencer, hein. Ça va, t'as l'air heureux, toi? Oui. T'as de la chance, toi. Oh, attention! Monsieur Caillot, qu'est-ce qu'on fait pour les porcelets? J'ai une proposition à 2000. Tu vends pas au-dessus de 3, je t'ai dit. Ouais, mais c'est-à-dire que les Le Noir ont vendu à 2000, hein. Mais on s'en fout des Le Noir, tu bouges pas, t'attends. Ouais, monsieur. C'est trop de bêtes, Barbeau. J'ai juste une fille, mais des bêtes, j'en ai toujours fait trop. Bah, les bêtes, ça meurt pas comme la vigne, non? Ouais, mais toi, t'as de beaux garçons. Et ton Landry, il me plaît bien. Tiens, je te le prends pour la Madelon. Qu'est-ce que t'en dis? Ah, c'est qu'elle est jolie, la Madelon. Ouais, elle a une belle dot. Elle fera de beaux garçons. Et crois-moi, ton Landry, il est convaincu. Il y a qu'à voir comment il la regarde. Dis donc, Père Caillot, t'es pas en train de me vendre ta fille contre ma vigne, non? Hein? Ouais. Ils sont comment les caillots? Ils sont riches. Beaucoup plus riches que nous. Et tu manges bien? Ouais, tous les jours du lard. Fais voir. Fais voir ma puce. Là, ça fait mal? Oui. Bon, c'est pas cassé, mais ça saigne. Tu veux qu'on mette de la pommade? Oui. T'aimes bien la pommade? Oui. Marie! Marie! Mais qu'est-ce que tu lui as fait? Qu'est-ce que t'as fait à ma fille? Elle est tombée d'escalier, mais c'est pas grave. Mais c'est quoi ça?
C'est dégoûtant, mais... Arrête, idiote! Tu veux que ça s'infecte? Je veux pas que tu touches ma môme, t'entends? Viens, ma chérie. Jamais! Espèce de sorcière! Arrête, Madeleine! Tu veux qu'elle te jette un sort? J'ai pas peur, moi! Elle me fait pas peur, hein? Cette fille de catin! Fille de coureuse! Sorcière! Vipère! Catherine, on la connaît, la fanette. Oh, sorcière! Sorcière! Arrête. Qui a fait ça? Bande de lâches! Quand vous êtes inquiétés par derrière! Quand on vous parle, vous détournez les yeux! Menteuse! Tu as raison. Je jette des sorts. Mais moi, je laisse pas mourir mon père pour lui voler son argent. Qu'est-ce que t'as? Rien. T'as rien vendu, t'as rien vendu, t'as rien Tais-toi, le vendu, Sotorio. t'as rien vendu, t'as rien Je t'ai dit de te taire. Six sous. 6 sous pour 2 nuits entières de veillée. Et se faire chasser avec un coup de pied au cul. De toute façon, il crèvera. Tu n'as pas pu le guérir? Va pas t'y mettre, toi aussi. Comme ces abrutis du village, les plantes ne peuvent rien y faire. Quand la mort est là, elle est là. Et le marché? C'est tout ce que t'as vendu? Bah, t'es bonne à rien. Avec quoi on va acheter le sel? J'irai à Coudray demain pour les œufs. Bonne à rien. Ta mère, au moins, elle vendait. Elle vendait son cul, mais aussi, elle vendait. Arrête, grand-mère. Quand tu vas pas la défendre, en plus. Elle a jamais envoyé un sou. Rien, jamais, jamais. Elle mène la belle vie, elle. Oh là là, elle s'en fait pas, hein. Un peu de patience, Madelon. On pourrait ouvrir un peu le décolleté, non? Tu n'es pas encore mariée, ma fille. Mais je suis fiancée. Je peux bien me montrer? On peut froncer un peu la taille. Madelon! Madelon, s'il te plaît! Madelon, viens ici, la couturière t'attend! Landry! Quel enfant gâté! Landry! Alors, comment tu me trouves? Je te plais? Tu es belle. Vincent, va me cueillir des fraises dans le jardin, s'il te plaît. On va demander à Auguste. S'il te plaît. Je te plais? Plus que ça. Alors reste ce soir. C'est très bien que je peux pas. C'est toujours la même chose. Sylvine est par-ci, Sylvine est par-là. Arrête. Avec les moissons, ça fait plus d'un mois que je suis pas rentrée chez moi. Puis on se verra au bal dans 3 jours. Tu seras la plus belle. J'ai quelques soupirants avec qui danser. Ah oui? Ah bah je les laisserai pas faire. Aïe! Tu t'es piqué.
Prends ta chandelle et ton cornet. J'ai pris ma cape et mon capé. Toute follette à son follet. Le gars est fichu. Tu sais pas comment je peux passer de l'autre côté? Tu trembles? Ouais, je suis gelé. J'ai bu la tasse. C'est les feux follets qui te font peur. Pourquoi t'es toujours aussi méchante? Je t'aime pas. Eh ben tant mieux, parce que moi non plus je t'aime pas. Sale prétentieux. Tu fais le fier, hein? Comme tous ceux de ta famille. T'as un peu d'argent alors tu crois que tout est dû. On te rend un service et c'est normal, on fait son devoir. Je t'ai aidé. Et toi, qu'est-ce que t'as fait? Pas un mot, pas un sourire. Bon écoute, c'est vrai que c'est pas la première fois que tu m'aides. Alors, je te dois une récompense. Tu crois que je suis comme ma grand-mère, qu'on peut me donner 2 sous et que je vais faire bonne figure? J'ai pas besoin de tes cadeaux. Bon. Il faut qu'on en finisse avec cette histoire ridicule. Qu'est-ce que tu veux? Ce que je veux, c'est plus te voir du tout. Je veux régler ça. Je pourrais te rendre un service. Je sais pas ce que tu veux. Tu veux régler tes comptes? Très bien. Ce sera samedi, au bal de la Saint-Andoche. Et si tu veux rentrer chez toi, le guet est par là. Mais comment t'as fait pour pas reconnaître le gay? Tout ça, c'est parce que t'es parti trop tard de chez les Caillots. Faut pas traîner la nuit près de la rivière. Il y a des mauvais esprits. Peut-être tu devrais pas revenir aussi souvent, hein? Il est long le chemin d'ici à la Briche. Ça me dérange pas. Au contraire, ça me fait plaisir. Et ta fiancée? Ta fiancée? Bah ta fiancée, elle vient pas au village pour la fête de la Saint-Andoche? Si. Alors c'est fait? Une fille t'a mis le grappin dessus? Elle vient quelques jours chez nous, c'est tout. Elle vient juste passer quelques jours chez nous. C'est tout l'effet que ça te fait d'inviter ta fiancée? Alors les vieux te marient, toi tu dis rien, tu dis amen. C'est pas encore fait! Et t'as même pas le courage de le dire franchement. T'as pas m'annoncer que tu pars pour toujours? Mais qu'est-ce que t'imagines? Tu crois qu'on a besoin de toi ici? Ça suffit, Sylvinet! 2 coques. Venez les enfants. Ce sont ses neveux. Allez, venez vite. Bonjour, Madame Caillot. Merci, Vincent. Bonjour. Vous avez fait bon voyage? Oui. Tenez, je crois que vous n'en avez pas. elles sont Des belles. fraises du jardin. Bonjour, Madeleine. Merci. Bonjour, Madame Caillot. Bonjour, Landry. Oh, vous connaissez les enfants de ma fille? Ah! Charlotte et Jean. Bonjour, madame. Tu me fais visiter? Oui. Ils sont beaux tous les deux. Je vais lui faire un beau mariage à ma fille. J'inviterai des gens de la ville. Retournez à la maison. T'as l'air inquiet. T'as peur qu'il me mange? Non. Je voudrais juste que ça se passe bien. Il est jaloux que tu te maries. Non, je sais ce que tu vas chercher. Et là, c'est chez vous aussi? Non. J'ai dit une bêtise. Non, c'est juste qu'on vient pas souvent par ici. Dans le temps, mon père avait des vignes. Et puis, Le phylloxéra. ouais, il a tout perdu, il a vendu. C'est Sylvinet, là, non? Oui. Tu te souviens de Madeleine? Ça fait longtemps. Tu me reconnais? Bon, ben, on se voit au bal tantôt? Je sais pas. Peut-être?
Éléonore Bérangère, à ce qui paraît. À la prochaine valse, tu me fais danser? Bien sûr. Qui c'est? Qui ça, la Fadette? C'est une vraie sauvage, elle vit dans la forêt. L'autre jour, elle s'est fait jeter du marchand pendant une tomate en plein dans le mille. Bam! T'aurais vu sa tronche? Quoi? Tu l'as déjà culbuté, toi? Évidemment, ouais. Tu devrais essayer, c'est bien. Ouais, je veux bien. Faut juste faire attention à la grand-mère. La vieille, elle a vraiment de sales yeux. Par contre, il paraît que la mère, elle est bien roulée, hein. Tu l'as pas connue, toi? Non. Elle s'est tirée avec un Italien. Celle-là, elle en avait plein les pattes. Bon, viens, on va danser. Tu tiens absolument à marcher sur les pieds. Qu'est-ce que t'as? Tu es prêt? Qu'est-ce qu'elle veut? Tu te souviens, t'as promis. Qu'est-ce que tu veux encore? Danser. C'est de danser 2 autres encore après. C'est une plaisanterie. Dis-lui de décamper. T'as promis. Ah oui, t'as promis. Qu'est-ce que t'attends? Vas-y. Attends. Sylvine, viens danser. Viens. Tu peux aller la retrouver maintenant. Jean, emmène-moi au lac. C'est mon père qui va être content. Non, mais ça va. Ça va. Tu m'as vraiment joué un sale tour. T'es contente? Elle est ridicule, ta Madelon, de se vexer pour si peu. Elle est jalouse? Mais comment elle peut être jalouse de moi? Je voulais juste danser un peu pour une fois. Et puis qu'est-ce qu'elle s'est imaginé? C'est pas une laidron comme moi qui va lui voler son homme. Plutôt belle sous tes haillons. Te moque pas de moi, je sais que je suis pas jolie. On dit que t'as les yeux les plus hardis du pays. Puis si tu t'habillais, si tu te coiffais déjà, si tu faisais un petit effort, t'aurais moins l'air d'un souillon. Mais oui. Tu veux que je me pomponne comme ta Madelon, c'est ça? Me farder, montrer les nichons? Tu vois? Tu grimpes comme un écureuil. Et alors, c'est une qualité de savoir grimper. Mais pour un homme, pas pour une femme. Et puis t'as un ton de charretier. Je vais rentrer. Ils aiment pas que je vienne au village. Tu leur fais peur. C'est pour ça qu'ils te détestent. Toi aussi? Toi aussi, tu me détestes. Toi, t'es comme eux, t'as peur. Tu vois? Hein? Tu peux pas t'arrêter.
Tu te moques de tout le monde, tu craches ton venin et puis tu t'étonnes qu'on te tourne le dos. Et tu sais pas ce qu'ils disent au village, hein. Ah oui, qu'est-ce qu'on dit? Dis-moi ce que racontent les imbéciles. Tu veux pas, hein? T'es comme eux, t'as peur. Je sais très bien ce qu'on raconte sur moi. Et je m'en contrefiche. Mais toi, Landry, tu me déçois. Je pensais que tu valais mieux que tous ces crétins. Mais qu'est-ce que t'as? Mais je comprends pas, t'as quoi dans la tête? Tout le village t'a vu danser avec la sorcière. Et t'as même pas honte. L'autre soir, si elle était pas là, je me serais noyé. Alors je lui devais bien ça. Mais tu comprends pas qu'elle t'a acheté un sort? Elle peut les commander, les feux follets, c'est comme les lutins ou les morts vivants. Elle en fait ce qu'elle veut. En plus, elle couche avec tout le village, c'est une vraie catin. Arrête! Tu veux vraiment faire des trucs pareils, la Fadette? Elle ou la vieille, ça dépend. Il y a 2 ans, on a retrouvé 2 vaches mortes au bord de la rivière. Mais où tu vas encore? Et alors? Les vaches, on n'a jamais su de quoi elles étaient mortes. Et tu sais où ça s'est passé? Non? C'était pas loin de chez la mère Fadet. Alors la Souillon, on a de la chance aujourd'hui, hein? Et elle a mis sa jolie robe. Alors la marée couche-toi là, hein. On a trouvé un bon parti. Ne touche pas! Oh papa, tu veux pas danser avec nous? Pas de là, je ne te vois passer! Et couché là, hein? Tu as pas refusé de Ne touche pas! Tu veux pas danser avec moi, hein? Lâchez-moi, bande de porcs! Ne touche pas! Mais tu vas être content qu'on t'invite, la catin. Laissez-la! Laissez-la maintenant, et toi aussi, Vincent! Oh mais Landry a été ensorcelé. André, un beau petit gars comme toi? Tu vas pas nous ramener la plus catin et la plus vilaine de tout le monde. Allez, tu vas pas te battre pour une putain quand même, hein? Lâche-moi! Allez, Landry, hein? Ça me laisse. Vous êtes pas lâché mon frère! Laissez-le! Barrez-vous! Dégagez, je vous dis! Toi, va-t'en! Va-t'en, je te dis! Landry! Landry, reviens! Reviens! Musique! Musique! T'as pas peur, hein? Faut que tu leur montres que t'as pas peur. Hein? Faut que tu danses, t'entends? Hein? Faut que tu leur montres. Non, pleure pas. Pleure pas devant eux. Arrête! Arrête, je t'en supplie. Pleure pas. Laisse-moi. Oh non, regarde ce que tu as fait! Elle est amoureuse. Viens ici! Elle est amoureuse. Viens ici! Le Elle petit est sectorier, tu amoureuse. restes ici maintenant! Elle est amoureuse. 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 Bien dormi, Madelon? Bien, merci. Allez au travail, les filles. T'as pensé à la Madelon? Hein? Devant tout le village en plus. Ces imbéciles voulaient du mal à la Fadette. Qu'est-ce que tu voulais que je fasse? Que je la laisse faire? C'est une fille de rien. Moi, ce que je veux, c'est que tu penses à ton mariage. Tu sais que les affaires vont pas fort en ce moment. On a besoin de la dot des cailloux. Tu comprends? Est-ce que tu m'entends? Oui! Bon, bah alors va t'excuser. Je finis d'abord. Non, tu finis pas, tu vas maintenant. Allez. Tu dis rien en plus? T'as pas préparé des explications? Des excuses? J'avais fait une promesse. Je crois que les hommes doivent tenir leurs promesses.
C'est quoi ce couteau, ça coupe pas? Refais jamais ça, Landry. Faut que je retourne aider mon père. Alors? Ça va. Ah, c'est le Sylvinet qui m'a planté ça. Il a toujours été plus faible que toi, hein? Tu te demandes pourquoi? C'est ta mère qui a dû trop le couver. C'est toi qui venais le plus souvent au champ avec moi. Tu te souviens quand on avait la vigne? Tu venais avec moi la soigner. Des fois, on rentrait à la nuit tombée. Oui, je me souviens. Je l'attendais tout l'hiver. Elle se réveillait avec le printemps. Les bourgeons s'ouvraient. La terre qu'on enlevait. Et puis les sarments plus vigoureux. Ah, ça sentait... Arrête. Tu te fais du mal. Tu te souviens quand on aérait les grappes au mois d'août? J'aimais bien. Ah, fallait de la douceur et puis de la patience, hein. Mais tu te débrouillais pas mal, toi. Tu te débrouillais bien. C'est donc vrai que t'es amoureuse? Donne-moi ce châle, il est à moi. Il est pas à toi. Il était à ma mère, il est à moi maintenant. Tu veux faire comme elle, c'est ça? Suivre un inconnu? Rends-le-moi, t'as pas le droit. Là. Tu veux plaire aux hommes, c'est ça, hein? Tu veux les séduire, les rendre idiots, et puis quitter tout le monde comme l'a fait ta mère. Je comprends pourquoi il est parti. Elle en avait assez de t'entendre. Assez de te voir. C'est ta faute, elle nous a quittés. Judicane Deus et dissane causa pleam de gentes non sancta, abomine iniquo et doloso erueme. Creaturas Deus fortitudo mea, quare me fusiti, et quare Christis incedu, dum affligitui inigus. Evite lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum,
et in tabernacula tua. Allons saluer Madame Barbon. Bien sûr. On verra ça plus tard. Tiens. Bonjour. Ah, Madame Caillot. Ah, mais c'est Sylvie Ney. Bonjour, Madame Caillot. Maman, je reviens. Une belle messe, n'est-ce pas? Monsieur Barbon n'est pas là. Il y a beaucoup de travail. Suis-moi. Je tombe bien, tu comprends? Je voudrais pas que tu te fasses des illusions. Landry et moi, on est fiancés. T'es au courant, non? Tu te coiffes, tu t'habilles, tu lui fais de l'œil. Tu crois que je vois pas ton petit jeu? Mais t'as aucune chance, tu m'entends qu'une. T'es pas de notre monde. Tiens, pour ton petit frère. Il a pas l'air de manger à sa faim. Voilà, Madame Caillot. Vous ne repartirez pas sans ce joli pomme de Oh, mon berger. merci beaucoup. Dépêche-toi! Ils vont partir sans nous. Écoute, je voulais dire plutôt que... Enfin, il faut que je reste un jour ou deux. Tu rentres pas avec nous? Demain, mon père est seul pour faire les foins. Faut que je l'aide. Et chez nous, on n'a pas besoin de toi. Ton père m'a dit qu'il avait déjà tout fait couper. Bien. Tu l'as prévenu? Je serai de retour demain soir. Ce sera pas long. On s'embrasse. Merci Madame Barbot, on a passé un bon moment. Ça m'a fait très plaisir de vous recevoir. La prochaine fois, c'est vous qui nous rendrez visite. Pour les fiançailles de Landry et Madelon. Tiens. Non, donne-lui toi. Sylvie Ney! Madelon! On y a mis les gâteaux de ma mère. C'est gentil. C'était bien de passer la Saint-Andoche chez vous. Dis-moi, Sylvie Ney, je sais que toi et Landry, vous êtes très liés et quand on sera mariés, oui, au fond, tu seras un petit peu mon frère. Alors je me suis dit que ce serait bien qu'on discute un peu. Tu veux reluquer ma sœur? Elle est où? Qu'est-ce que j'en sais, moi? Dis-moi où elle est. Faut que je lui parle, elle rentre quand? Fadette! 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 Aide-moi, vite. Tiens, faut lui enlever ça. Doucement. Doucement, vas-y, ouvre. Tire, là. C'est un piège à renard. Faut pas lui faire mal. Voilà. C'est bon. Voilà, c'est fini. Calme-toi. C'est pas la première fois que ça nous arrive. Les gens du village ont peur de nous. Merci.
Les pets, je les soigne depuis que je suis toute petite. Les gens aussi. Comme l'autre jour au village. Oui, t'as tout entendu. Oui, j'étais là. J'aurais dû leur rentrer dedans, ces idiots. Mais je leur ai rabaissé le caquet. T'as entendu? Quelle idiote, cette mère. La petite aurait pu être vraiment malade. C'était une sale blessure. Je m'y connais, tu sais. Mais personne ne croit en mes remèdes. Moi, j'y crois. Fadette, viens m'aider. Viens. C'était donc vrai, le fils Barbeau? T'as pris des fruits pourris, grand-mère. T'as vu Bess? Tu sais qui sont ces gens-là? Qu'est-ce que tu vas t'imaginer? Il n'est pas pour toi. Il faut que tu l'oublies. T'as compris? L'été! L'été t'es passé qu'on t'a cherché partout. Tu sais que tu m'as fait un cadeau magnifique, Landry. Et pour Madelon, t'avais raison, hein, c'est une fille formidable. Tu voulais me faire une surprise, hein? De quoi tu parles? C'est pas la peine de mentir, je te dis, elle m'a tout dit. Tu m'aides? Faut retaper la bicoque avant le mariage. Ça serait mieux, non? La bicoque. La bicoque qu'ils ont dans le verger. À la priche? Ouais. Attends, je comprends rien du tout à ce que tu me racontes, là. Madelon m'a dit que je pouvais venir vivre avec vous à la priche. Tu te rends compte? Une bicoque pour moi tout seul. Ça va me changer de notre chambre qui pue le bouc. Et Madelon m'a dit que c'est moi qui choisirais les couleurs. Non, je vais que t'es maladroit. Je vais terminer. Bon, pour maman, ça serait un peu triste que je la quitte pour m'installer chez vous. Ne t'inquiète pas. Ce qui compte, c'est qu'on soit ensemble, non? Hein? Bah, qu'est-ce qu'il y a, Landry? Rien. Rien du tout. Allez, Jabba. Allez, Jabba. Ah. Allez, Jabba. Dedans. Dedans. Oh. Sylvinet. Ouais. À ton tour. Ouais. Où tu vas? Il faut que j'y aille. On n'a pas fini? J'en ai pas pour longtemps, d'accord? Te fâche pas. Attends, mais je vais faire un tour, il faut que je te demande la permission maintenant. T'as vu comment tu me parles? Je te parle comme je veux, puis d'abord tu te prends pour qui? Je suis ton frère. Pardon. À tantôt. Allez, Java, marche! Dedans, Java, dedans! T'es belle. Laisse-moi, tu vois pas que tu me gênes là? Tu l'as revu? Je te cause. Qu'est-ce qu'il y a encore? Qu'est-ce que tu veux? Tu l'as revu, hein. Je le sens, je sens son odeur. Mais arrête, ça va pas? Ne mens pas! Tout ce que tu fais, je le sais, tu comprends pas?
On est comme les doigts de la main, t'as oublié? Tu peux rien me cacher, jamais tu pourras. Landry, faut que tu m'écoutes. Laisse-moi. Faut que je me dépêche. Je dois rentrer à la Priche avant la nuit. À la Priche! Et tu vas lui dire à la Madelon? Tu vas lui dire que tu fréquentes ailleurs, que tu fréquentes cette caca? Mais ta gueule! Ta gueule, arrête maintenant! Arrête! Arrête. Pour la cabane. Tu diras à Madelon que j'ai choisi le jaune. Tu lui diras? Je sais pas. C'est bien le jaune pour les murs, non? Tu trouves pas que c'est bien? Oh! Oh! Mais alors? Qui se t'attend? Tu crois que le champ, il va se labourer tout seul? On y va. Allez! Allez, mange un peu, Sylvine, et fais-moi plaisir. J'ai pas faim. Force-toi. Tu sais bien, quand t'as l'estomac vide, t'as tes migraines qui reviennent. J'ai pas faim. Ouais, bah dis donc, tu tiens une de ces têtes depuis 2 jours, toi. Il y a quelque chose que t'as pas digéré, hein? J'ai rien, je te dis. C'est le mariage qui t'inquiète? C'est à cause de Landry? Mais bon Dieu, vous allez me foutre la paix, oui. Eh bah ouais, c'est à cause de Landry. Hein? Je commence à en avoir marre de vos histoires de jumeaux, d'accord? Et toi, à les élever comme 2 idiots pour qu'ils fassent qu'un, hein? C'est de la faute à Landry. Il fait pas attention à son frère, c'est lui. Ouais. Et il a jamais fait ce qu'il fallait pour toi. Il comprend pas que t'es moins fort que lui. Mais tais-toi, c'est pas vrai. Tu crois qu'il te comprend peut-être? Quand il revient pas pendant des Mais semaines. c'est pas de sa faute, c'est pas de sa faute, je te dis. C'est le catin, là. Elle l'a ensorcelé, elle l'a piégé. Attends! De quoi tu parles, là? Hein? De quoi tu parles? Il la revoit, la petite Fadette, c'est ça? C'est ça? Il l'a revue, hein? Mais réponds! Il est beau le cochon. Et le boudin, il est pas bon? Arrête, c'est dur. Laisse-moi, crétin. Allez, bougez, c'est délicieux. Frère Barbeau, qu'est-ce qui vous arrive? Il est où, mon fils? Faut que je le voie. Rien de grave, hein. Ah non, tout va très bien, tout va très bien. J'appelle mon père. Non, le dérange pas, le dérange pas. Je suis juste venu voir Landry, juste. Je vais le chercher. Ton père est là, il voudrait te voir. Y'a un problème chez le Landry? Non, non, t'inquiète pas. Vraie honte. Fille de rien, alors que t'es une superbe fiancée. On n'est pas encore fiancés. C'est tout comme.
Puis on est des gens honorables, nous, hein? Comme les cailloux. Et toi, tu vas traîner avec la fille la plus malfamée du pays. Tu sais que c'est une famille de dégénérés? De qui t'as peur? De Fadette ou de sa famille? Ah, tu te méfies pas assez, Landry, tu te méfies pas assez, mais nous, on les connaît. Bien sûr. Bah, exactement. Si ça se trouve, c'est un coup monté de la mère Fadette pour nous soutirer de l'argent. Mais arrête! Qu'est-ce que tu racontes? Tu comprends rien du tout. Les fiancés. Ce mariage, on y tient. Ta mère, tes sœurs, puis ton frère aussi. Tu vas pas la revoir, cette fille, d'accord? Tu la revois pas, tu m'as compris? Alors, Barbeau! Puis si tu fais enterrer ta vie de garçon, t'as qu'à aller voir les catins en ville. Hein? Tu te fais pas voir ici. Qu'est-ce que vous complotez tous les deux, hein? Le vieux, il t'explique comment t'y prendre pour la nuit de noces. Allez, fiston, retourne finir le cochon avec les autres, je m'occupe de ton père. Tu viens goûter ma prune? Je sais que c'est la meilleure de la région. Mais regarde. Regarde autour de toi. Tu vois pas qu'on n'a rien? Cet hiver, on n'aura même pas l'huile et le sel. Et tu penses que ton Landry va t'épouser? Il est pas riche. Ils ont des biens. De la terre, des bêtes. Toi, tu n'as rien. On peut pas lutter contre ça. Il m'aime. Et tu le crois? Écoute, ma petite, je ne veux pas que tu finisses comme ta mère. Elle rêvait à l'amour, à la belle vie. Elle a fini catin. Ne crois pas aux promesses qu'on te fait. Ce n'est que du vent. Laisse-moi, je vais être en retard. Mais c'est avec la Madelon qui va se fiancer. Prépare déjà la fête. C'est pas vrai. Si, c'est vrai. Tu mens. Non, je ne mens pas. Je suis sûre que tu mens. N'y va pas, je t'en supplie. Fallait, n'y va pas. Si, j'irai. Va dresser la table. On va déjà être là, non? Mais non. Il a dû partir en retard, comme d'habitude. Il ne sait pas comment tu t'inquiètes. Je suis sûr qu'il va aller la rejoindre. J'en suis sûr. T'en fais pas. On a fait ce qu'il faut. Allez, viens manger. Tu m'as ensorcelé. Ça fait 6 nuits que je dors plus. C'est tes fiançailles. Ça te rend insomniaque. Tu me donneras des herbes magiques, hein, pour me guérir. C'est pour quand alors? Quoi? Tes fiançailles. C'est pour bientôt, non? Qui t'a raconté ces sottises? Qu'est-ce que t'as fait? Tu t'es maquillé dans le noir? Les catins, ça vit la nuit. Qu'est-ce que t'as? Je te plais plus? Arrête. Quoi, tu voulais que je sois une femme, non? Arrête, pas comme ça. Ça te fait pas plaisir? Vas-y, laisse-toi faire. Arrête, vas-y. c'est ridicule. Ridicule? Tu trouves ça ridicule? Mais c'est que t'as peur. Peur? Pas plus que les autres. C'est quoi les autres? Tous ceux avec qui t'as couché.
Pardonne-moi, Fadette. Pardonne-moi. Je t'aime. Je t'aime. Tu viens manger? Va-t'en. Va-t'en, je te dis. Tu connais Châteauroux? J'ai un cousin qui y habite. Il pourrait nous loger le temps que je trouve du travail. Hein? Prépare tes affaires. Je reviens te chercher. Qu'est-ce qu'elle fait là? Ton père veut qu'on organise tout avant l'hiver. Tout quoi? Tes fiançailles. C'est pour demain. On a déjà tué l'agneau. J'ai apporté des cadeaux pour tes neveux. Tu veux les voir? Landry Madelon a fait des folies. Faut que je te parle. Tout à l'heure, je dois aider ta sœur. C'est important. Oh, t'auras toute la vie, petit frère. Viens. Regarde!
Landry, je vais avoir besoin de toi. Qu'est-ce que tu veux? Je veux que mon frère soit heureux. Moi aussi, ça tombe bien. Tu t'y prends mal. À cause de toi, il va pas bien. Pas bien du tout. Heureusement, il va marier la Madelon. Il l'aime, elle. Ah oui? Il l'aime? Mais comment tu peux savoir ça, toi? Tu n'as même jamais embrassé une fille. Tu crois que tu t'y connais en amour? J'ai pas besoin de coucher avec une putain comme toi pour savoir. Jamais Landry ne pourra t'aimer comme il m'aime. On est nés ensemble et on vivra ensemble. Personne ne pourra jamais nous séparer. Toi, tu peux pas comprendre. Madelon, elle le sait. Va-t'en. Va-t'en, je te dis, regarde ce que tu me fais faire. Madelon, elle peut tout offrir à Landry. Elle est riche, elle est belle. Va-t'en. Et toi, tu vas lui offrir quoi? Landry se fiche pas mal de l'argent. Il m'aime. Et ce soir, on part ensemble. Très loin. Alors pourquoi Madelon est chez nous? S'il voulait partir avec toi, tu crois qu'il aurait invité Madelon? Et toute sa famille? Ils vont arriver tous. Pour fêter les fiançailles. Va-t'en! Ils se fiancent. Et tu crois qu'après, il viendra te culbuter? Va-t'en. Je connais ton père, il s'est rien acheté. Je veux partir, maman. Tu m'écoutes? Tu m'écoutes? Je vais parler au père de Madelon. Et après, je partirai. Laisse. Laisse, il va te faire mal. Ça va. Laisse. Ma hanche recommence à me faire mal. Et bientôt, je pourrai plus m'occuper de toute la famille. Arrête, t'auras toujours les filles pour t'aider. Avec les mioches, elles sont capables de rien faire. Non. Mon rêve, tu sais c'est quoi? C'est faire venir une nigote du village. Hein? C'est pas si cher que ça. Je la mettrai au potager. Et au nettoyage. Ah, je pourrais souffler un peu, quoi. Tu veux dire quoi? Qu'avec l'argent des caillots, tu seras enfin heureuse, c'est ça? Et moi? Hein? Et moi, est-ce que je compte dans cette famille? Tu seras bien à la Priche. Et ton frère aussi. Sylvine est tellement heureuse, tu savais. Voilà. Tu la reconnais pas? C'est la table qu'on a prise pour le baptême de la petite Agnès. Pour le repas, on sera au moins 18. Faut voir grand. Il est où le père? Pourquoi? Il est où? À la vigne à Mathieu, je crois. Faut que je te parle. Regarde là-bas, je vais retirer tous les vieux cèpes, et puis après, je vais planter des porte-greffes qui viennent d'Amérique. Pas de phylloxéra avec ça. Et puis le milieu, là, qu'à bien se tenir. Qu'est-ce que tu veux dire? Ben, j'ai racheté ma parcelle. Racheter? Mais avec quoi? Bah, t'inquiète pas, la dot. Ben, ça va servir à rembourser. Hein?
Barbichette. Bon, on va goûter le vin. Ça va, Auguste? Ça va. Je vois au père Barbeau qui nous accueille pour les fiançailles de ma fille. À toi, Madelon, à ton bonheur, nos futurs petits-enfants, aux fiancés. Où il est le fiancé? Landry, il est caché où? Tiens, là, là. Auguste, tiens-lui un coup à boire, hein. Non, merci. Qu'est-ce que c'est que ces histoires à fiancés qui boit pas? Dans notre famille, on boit, monsieur. Allez, hop, vide-moi ça. Non. Désolé. Faut pas m'en vouloir, Père Caillot, mais je voulais vous parler plus tôt. Tais-toi, Landry. Il faut pas l'écouter. Je peux pas épouser votre fille. C'est une blague? Impossible. Non, c'est pas une blague, il est un peu trop vu, quoi. On revient. Une blague. Qu'est-ce qui se passe? Ah, rien. Tu peux pas me faire ça, je viens juste de racheter la vigne. Pardonne-moi. Mais c'est Fadette que j'aime. Si tu quittes la maison, je t'interdis d'en mettre les pieds ici. Je pars. Non, reste. On va tous crever sans ça. Je suis désolé. On va partir. On va partir. Qu'est-ce qu'il y a? Hein? Essaye pas de me retenir. Parce que ça servira à rien. T'entends? Parce que j'en peux plus, moi, j'en peux plus. Il faut que je parte. Mais oui, pas. On n'a pas besoin de toi ici. Tu nous as tous trahis, t'as trahi tout le monde. T'as pas de parole. T'es plus mon frère. Arrête. Toi, tu t'en vas et moi, je vais devenir dingue. Arrête, calme-toi. Je vais crever, ça sera de ta faute. Arrête. Ça sera de ta faute. De ta faute. Arrête. Moi. Landry, qu'est-ce que tu fais? Il est devenu fou, Landry, arrête! Landry! Arrête! Ça sert à rien. Faut le laisser se reposer maintenant. Venez. N'aie pas peur. On s'occupe de tout.
Laisse-moi. Laisse-moi. Rentre, petite. Tu vas attraper la mort. Ça sert à rien. Il ne reviendra plus. Ah, voilà le canard. Tu vas au minimum me farcir celui-là. Jeanne, serre-moi un coup. Il faudrait pas que Sylvinet rate les fiançailles de son frère. Non, c'est rien, ça va lui passer. Vous inquiétez pas. Il a tout le temps des migraines, notre Sylvinet. On le changera pas. Vous inquiétez pas. Il va garder la chambre et demain, ce sera fini. Et puis, c'est pas lui qu'on marie à votre fille, Père Caillot. Landry, lui, il est en pleine forme. Il y a intérêt, hein. Bientôt, ce sera la nuit de noces. Ouais. Encore un petit verre. Allez, le dernier. Allez. Aux fiançailles de ma fille. Allez, à toi. Pardon, Sylvinet. Je te quitterai jamais. Grand-mère? Oui? Je vais partir. Mais où? Où veux-tu aller? À la ville. Je trouverai un travail. J'ai prévenu Berthe. Elle est d'accord pour s'occuper de toi et du Sotorio. Prends bien soin de toi. Tu dois vivre, Sylvinet. Tu dois vivre. Tu dois vivre, tu m'entends? Tu dois vivre. Tu dois vivre, t'entends? Tu dois vivre. Tu prendras l'argent que j'ai mis de côté. Mais non. Je te demande pas ton avis. Voilà. Au fond, tu avais raison. J'ai fait comme ma mère. J'ai pas dit ça. Je me suis laissée déshonorer. Mais t'es folle. J'ai choisi un homme qui voulait pas de moi comme ma mère. Mais ne dis pas ça. Ta mère, j'en ai voulu à mort. Mais c'est parce qu'elle me quittait. Elle était pas comme je t'ai dit. Je t'ai menti. Je l'aimais par-dessus tout. Je me disais que si je la haïssais, j'oublierais peut-être plus vite, mais je ne peux pas l'oublier. C'est un Serviac. Tu y ressembles tellement. De plus en plus. Tu es encore plus belle qu'elle, mon amour. Sylvinet va mourir. À cause de moi. Aide-moi, Fadette. Je t'en supplie. Même si c'est plus possible entre nous. Viens. Qu'est-ce que tu as? C'est qui cette fille? C'est une petite du village, elle va aider aux cuisines. Dans les moyens, c'est Barbeau. C'est triste. Non, ça va, papa. Qu'est-ce qu'elle vient faire ici? Va-t'en!
Putain, sorcière! Laisse-nous passer. Tout ça, c'est de sa faute à elle. Laisse-nous, Jeanne. Laisse-nous. Pourquoi tu l'as fait venir? C'est la seule qui... Elle est la seule qui peut sauver Sylvinet. Landry! Tout le monde t'attend pour le repas. T'es en train de tout gâcher! Ça va être le coup de grâce! C'est toi qui l'as donné le coup de grâce! C'est toi qui nous as enchaînés, Sylvinet et moi! Tu nous as enfantés le même jour! T'as voulu qu'on fasse plus qu'un! T'as voulu qu'on se ressemble! Et t'as fait de nous un monstre! Parce qu'il pouvait pas vivre sans moi! Il peut pas vivre sans lui! Souvent, je me suis dit qu'il y avait peut-être pas assez de place dans ton ventre pour nous deux. Qu'il fallait qu'il y en ait un qui disparaisse, qui meure, pour que l'autre vive. Quand on est né, Sylvinet et moi, t'as choisi, hein? T'as choisi. T'as choisi celui qui allait se sacrifier. T'as choisi celui qui allait porter l'autre sur son dos. Encore. Encore et encore. J'en peux plus, moi. J'en peux plus. Qu'est-ce que tu fais là? Je te soigne. Tu sais bien que les sorcières ont l'art de guérir, non? Je vais partir vivre loin d'ici. Tout va rentrer dans l'ordre. T'auras Landry pour toi tout seul. T'es content, non? Tu veux à la ville? Et Landry, alors? Ce qu'il désire le plus au monde, c'est que tu vives. Tu comprends? Donne-moi à boire, s'il te plaît. Tu t'en vas et tu lui dis rien? Tu fais rien? Je devrais faire quoi? Je l'aime. Est-ce qu'on peut aimer autrement? Va-t'en. Va-t'en, je te dis, laisse-moi.
On peut aller le voir maintenant. Il va guérir. Adieu. Elle est douée. Elle m'a guéri avec ses herbes. T'avais raison, elle t'aime. Autant que moi. Peut-être même plus. Disons autrement. Tu me pardonnes? De quoi? De m'avoir ouvert les yeux? Je vais partir. Que tu le veuilles ou non. Je sais. Tu vas me manquer. Tu vas me manquer. Ça allait quand même. Tu vas t'en remettre. J'aurai un peu de mal au début, mais ça viendra. J'apprendrai. J'ai confiance en toi. Allez, dépêche-toi. Pars vite. Tout le monde t'attend pour le repas. Il vaudrait mieux que tu rentres à la Priche avec les tiens. Pas de fiançailles alors? Non. Il n'y aura pas de fiançailles. Ni de mariage. Je suis désolé, Madelon. Désolé. Ne touche pas! Tu vas retrouver la sorcière? Tu pouvais tout avoir avec moi, tout. Mais t'es un idiot, Landry, un idiot. Un cutéreux. Moins que rien!